Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Қьырсаҭ Гәылҭа аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷра гылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит. Қьырсаҭ Гәылҭа аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷра гылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит. Қьырсаҭ Гәылҭа аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷра гылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит. Иахьатәи амш иадҳәаланы ишәыдаагалоит Дырмит Гәлиа иажәабжь «Иисус Христос игылара». Иисус ауаҩытәыҩса ицәеижь шьҭыхны аԥсабараҿы даҭааит. Аха аҳәара аҭахума, дшынцәаз еиԥш, анцәаратә џьашьахәтәқәа ҟаиҵон. Алашәцәа ирбо иҟаиҵон, адагәақәа ираҳауа, ацырқьқәа еибганы иныҟәо, дышнеиуаз аԥсцәагьы бзеитәуа даналага, жәлар рхыхьынтә мчык шилаз аҟара рдыруа иалагеит. Иара иахь рхы дырхеит. Усҟантәи рышәҟәдырыҩцәеи рфарисеицәеи рыԥшьаҩы еиҳабацәеи иахьа уажәраанӡа дара ирыхәарҭаз азы жәпакы амцымҩа иқәҵаны измаз ирыцрыҵны. Абри аҟынтә абарҭ аԥшьацәа еиҳабацәеи афарисеицәеи ашәҟәыдырыҩцәеи иҵашьыцны игәаӷ шьҭырхын, ихарамыз аусқәа мыцшаҳаҭла ихаратәны Понтиа Пилат ила аԥсра иқәрыӡбеит. Ахәаша ду аҽны аџьар дкыдырҵеит. Дыԥсит цәеижьла, иара ишизҳәаз ала, аҩыра ишаныз еиԥш. Дыржит убри аҽны шьыбжьышьҭахь. Дахьҭарҵаз аҳаԥы ашә хаҳә дук ҩаԥырыжьны, аҷаԥшьацәа ҩахыргыланы ажәлар еимпит. Данырж ахымш рзы абри ахәаша ду иацааиуа амҽыша ашарахь анеигәа ианалага, адгьыл ҵысра ду ҟалеит. Амаалықь маҭәа шкәакәа цырцыруа еилаҳәаз дааин, Христос дахьжыз идамра ахаҳә аадихит. Христос дгылт. Абасоуп Иисус Христос аԥсабара ҿы ихы данырж ашьҭахь, аҩырақәа ишырҳәоз еиԥш, ахымш рзы дышгылаз. Χριστέ, αὐτόν κρέτης. Σιγουδίλητος, σιγουδίλησον αντρούν βέλητος σοφλών, επισυνάτος ωρε. Амшаԥылаша аҽны ашәаны ирҳәо атропар. Христос дгылт аԥсцәа рахьтә, аԥсрала аԥсрада иааит, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Амшаԥлакә. Христос аԥсабараҿы даныҟаз, ажәларқәа еимидон, агәаҟцәа дрыцхраауан. Зны қыҭак аҿы дахьнеиз, ауха сасра џьаргьы днармышьҭит, уаҩ башаз дыԥхьаӡаны. Христос шиакәыз дара ирзымдырит. Ақыҭа аҵыхәанӡа инхауан хҩеишьцәа. Рыҩны баша ҭӡын, хыси-хчыси ирымаз ҳәа ԥҳәын. Абарҭ рҿы сасра днеит. Иеигәырӷьаны дрыдыркылан, зеиӷьа рымамыз афатә имҵарҵеит. Шьҭалангьы ԥҳәык наиҵаԥсаны днышьҭарҵеит. Даргьы цәарҭас ирымаз абри акәын. Абарҭ ахҩеишьцәа убасҟак ишыҳалалыз аниба, исаҳә, насыԥс ишәоураз ишәҭаху, сара анасыԥ зшауа аӡә соуп ҳәа реиҳәеит. Реиҳабы анхара бзиеи арахә, аҩн бзиеи насыԥс ииҭаразы даҳәеит. Агәыбжьанытәгьы иара убри еиԥш амазара даҳәеит. Аиҵбы насыԥс дзыҳәарыз изымдырит, дцан, рааигәара иҟаз аҟәаҟәтәҩы диазҵааит, насыԥс саҳәарц иеиӷьарызеи ҳәа. Дзызҵааз ауаҩы дуаҩ ҿан. Сара иуасҳәауа сыздырӡом, сашьа еиҵбы уизҵаа ҳәа иеиҳәеит. Уи аиҵбы ҳәа зыӡбахә иҳәаз, иаҳа ауаҩраҿы днаӡахьеит уҳәаратәы дыҟан. Убригьы иашьа еиҵбы иахь днеишьҭит. Уи реиҵбаӡа зегь реиҳа дыжәхьан. Насыԥс иҟоу зегь реиҳа ахаҵа изы аԥҳәыс бзиа лоуп ҳәа иеиҳәеит. Иубо анҭ сашьцәа еиҳабацәа сара сеиҳа ишҿоу? Урҭ аҳәса бзиақәа рымоуп азыҳәан ауп сара сеиҳа изҿоу. Сара ишубо еиԥш сажәит, сзыжәразжәызгьы сыԥҳәыс лоуп. Насыԥс ахаҵа изы иҟоу аԥҳәыс бзиа лоуп, иҳәеит. Дгьежьны дааин, анасыԥшаҩ диҳәеит, аԥҳәыс бзиа насыԥс дсыҭ ҳәа. Христос дхәыцуа ус иеиҳәеит: Аԥсабараҿы аҳәса бзиақәа хҩык ракәын иҟаз, ҩыџьа хаҵа ицахьеит. Егьи аӡәк уаҵәоуха хаҵа дцоит, аха уца убра, уаҟа иудырып иуҳәашеи иуушеи, иҳәан, дахьцашаз иаҳәаны амҩа дықәиҵеит. Дахьнеиз аҭаацәагьы леихьан, ажәлар еизаны иҟан, иаргьы уа дҩарылагылт. Аԥшәмацәа аҭаацәагацәа дрыуаз џьыршьон, аҭаацәагацәа дыԥшәымоу џьыршьон. Ачара илго ианалага, шьҭа сыԥҳәыс дсышәымҭои ҳәа дгылт. Исасызгьы иаԥшәымазгьы зегьы уамашәа ирбан, агәгәаҳәа иааилалт. Зегьы рызхара анырҳәа, рызхара ианӷызы, даагылан, ус реиҳәеит: Абри амца амҿы иақәҵаны ишырӷәӷәа, сара абарҭ аҟәыхсҭақәа нырцә-аарцә амца иадырххыланы иаасырсуеит. Абарҭ аҟәысҭӷақәа уаха иаӡахәаны, ишәҭны, ашәыр рҿаланы, ашьжьымҭан аҵәа ашьапаны ирҭны аҵәа кашәозар, аҳа ашьапаны аҳа рҭны икашәозар, абри аԥҳәызба сара дшызгарҭоу жәдыр ҳәа реиҳәеит. Ианааша, аҳаи аҵәеи иџарџаруа ашәыр кыдышьшьы ирҿаны игылан, арҭқәа ҵаҟа ирыҵаԥсон. Аԥҳәызба даарымхны ԥҳәысс иара дигеит. Ари еиԥш аџьашьахәатәы зуз иԥҳәыс димызхуадаз? Иԥҳәыс диманы аҩны дахьааиз, иашьцәа рыҩны еиҵаҟьа абаҟоу? Уи ацынхәрас зеиӷьыҟам аҩны заманақәа рызгылоуп, рырахә рзеиҵхом ауаа беиа заманақәа. Рашьеиҵбы амазара насыԥ иамыҳәаз акыр ирҭахозма? Наҟ иҵаҟьеит. Иԥҳәыси иареи рыдгьылқәа иреицәаз акы иҿы инеин, ҩымшәагьы акы ҩаргыланы инхеит. Аха ируа-ирҳәауа зегьы дара рзы ихырҳаганы, иҵархагыланы, ирамыжәахо иҟалон. Дара хаҵеи ԥҳәысигьы еибамбарамуа еиҿынҵәаауа акәын ишыҟаз. Анцәа ицәшәара рыман, иԥҟарақәа ирықәныҟәон. Егьырҭ иашьцәа абеиацәа есымша еисуан, еицәҳауан, лабахыла еилан, рыҳәсақәеи дареи есымша аҭыӡшәа рыман. Христос зыла анасыԥ роуз дахьатәыз рыздырамызт, есышықәса дырҭаалон. Ԥасатәи ашықәс азы данырҭаа, аишьцәа абеиацәа даара бзиа дныҟәыргеит. Егьи ашықәс азы иаҳәынгьы имыхәаԥшит. Рашьа ԥҳәыс бзиамзар, мазара ду змамыз, есышықәса еиҳа-еиҳа еиӷьны, гәыкала диеигәырӷьаны диԥылон. Христос аԥсцәа рахьынтә дангыла ашырԥазы абарҭ аишьцәа рыҟны днеит. Абри абер абра дцо даауа ҳгәахы ԥиҵәеит, рҳәан, иҵаҟьеит. Реиҵбы иахь днеит. Абри реиҵбы убри ауха иԥа хәыҷы дыԥсызаап, аха Христос игылара анраҳа, аныҳәа ду аҳаҭыр аҟынтә аԥсы дыцәоушәа днаскьаганы днышьҭаҵаны, дара ихәмаруа иччо иааидтәалт. Убри аамҭазы ирзаалоз абер ашҭа дааҭалауаны дырбеит. Акәтаӷь ҟаԥшь аныҳәа аҳаҭыр аҟынтә иршәыз рыманы иԥылан. Христос дгылт, рҳәан, иеигәырӷьаны даагәыдыркылт. Шәыҷкәын хәыҷы дабаҟоу ҳәа данразҵаа, крифаанӡа иаҳҳәар рылахь еиқәнаҵап, дук егьифарым рҳәан, аҷкәын дыцәоуп дҭахәхәа, уажәы иаарласны ирҿыхра дук бзиа ибом, зны акраҳфап, акраашәып, нас ахәыҷы дҳарҿыхап, рҳәеит. Аха имукәа дысшәырбароуп, иҳәан, дахьышьҭаз днеин, Христос дгылт, иҳәан, ахәыҷы акәтаӷь ҟаԥшь наиркит. Ахәыҷы днаҵҟьан, иҵабыргны дгылт, иҳәан, даагәыдикылт. Ари еиԥш аныҟала, ахәыҷы иани иаби ргәырӷьарак ҵҩак ауазма? Уи анахыс Христос иажәала абеиарагьы урҭ ирыдлеит, анасыԥ бзиа усҟангьы дара ирыман. Егьырҭ аишьцәа абеиацәа Анцәа данырхашҭ, анасыԥ ирҭахыз рызҭаз ианиҵаҟьа, иара ила ироуз зегьы рцәыԥхасҭахан, рыҳәсақәеи дареи еилыҵын, рашьа Ҳалал инапы ианыԥшыланы иҟалеит. Абасоуп аҳалал, Анцәа ицәшәара змоу ауаҩы имҩа шыҟало. Қьырса дгәылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷрагылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит. Қьырса дгәылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷрагылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит. Қьырса дгәылт аԥсцәа рахьтә аԥсрала, аԥсра даӷрагылеит. Адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара ранеишьеит.